Nyob zoo nawb kuv ib tsoom phooj ywg tuaj txug rau teb chaws Pham Pub na, tuaj saib puab tej laj tej teb tuaj ncig ua si teb chaws Pham Pub. Qhov mej tab tom pum tim no yog lub zog tim qaum zog Mab Ub sab tid na. Peb tuaj pem no tuaj. Sij hawm no tab tom yuav tsaus ntuj los kuv fuab ntuj yuav lug nag lawm. Lub hnub twb poob tim qhov kab kab no na, tim npuab roob tim zos huab no na. Tej ntsuab xib xab tim no yog Hmoob li teb nplej hab teb nyom tso nyuj thiab na. Daim ntawm no mej tab tom pum daim ntawm no yog teb nplej na, twb cog nplej, nplej twb tuaj tuaj txaij vog li no lawm. Cov tom no yog teb nyom xwb. Lub caij no mas tej me ntsoj tsuag ntsuab xab mos nyoos zoo nkauj heev, nag lug hab mas yuav tsaus ntuj lawm tsis pum tseeb zoo na. Lub tsev ntawm no yog tsev khawb kub na, lub tsev ntawm no na. Lub khawb ib lub ntawm no, ces moog nrog no na. Ib lub ntsuab xab tim no los kuj yog hab lub ntawm no na. Lub ntawm no kuj yog tsev khawb kub hab lub xav xav pem toj no yog lub oo dlej na. Lub caij ntuj nag no mas muab cua kaj ntsis xwb. Tim no yog ib lub roob tsov sawv tau zoo nkauj kawg. Saib, tsis paub tas tus kej no ncig no rau ntsag no tsis tau moog hab xyov ncig mus tog twg na, no ntsag ces roob thaiv ncauj dlej yog lub no na. Yog tus kej ncig mus rau tom no los ho tej zag na, saib, saib pem ntxiv mas nkaus tus kej ncig mus pluj tom no na. Sau lug rau sab no, ntawm no muab yuav teb, ntawm no ntshe tej zag puab yuav muab cog nplej. Ntawm no ib tsw tswv muab lub tsev nqeb no na. Tus tswv teb pob kws no ces yog lub tsev xas kab xim no. Muaj ib tsw nyob ntawm no los hab. Tus tswv ntawm kuv sawv no nws muaj nws ib tsw hab na. Yog teb tim no, ib tsw nyob tim no hab, lub tsev tim no, lub tsev teb tim no hab. Pob tsuas tuaj peg zog, pam puab tuaj peg no na. Cov thaiv ntaub ntsuab ntsuab ntawm no yog cov tsev chaw nyob khawb kub na. Ntawm no puab qhov chaw kov xov tooj saib xov tooj na, ib yam thaub tab tom laj qaab nyob ntawm hov kaum ntaub muaj ib lub pob zeb no na, ib lub ncauj qhov tsua. Pem no los muaj tag nrho zaaj tim no na. Txij nrho zaaj tim no qhov muag pum no ces muaj tuab neeg tuaj cuab qhov ntau heev na. Tag nrho phab no rau puag pem ncauj ke pem no, lug rau phab tom no ces twb muaj kaum tawm lub 20 lub na. Kaum tawm lub 20 lub lawm. Tom nrau tom no mas haj yam muaj ntau. Saib muab teb teb no xwb na. Cov ntsuab xab tim no ces yog teb nyom tso nyuj tso twm no xwb na, puab yog teb nyom teb zaub nyuj. Cov ntsag no los kuj yog teb zaub nyuj hab. Cov ntsag no, phab no rau peb ua ces ib txhia yog ua zaub nyuj tag lawm. Phab no peb ua, rov qaab saib nrau, mus tuaj nrau los tej txha kuj yog cog nplej, tej caim kuj yog teb zaub nyuj, tej caim teb pob kws kuj muaj, ua dlaab tsi los muaj li na. Cov lab lab puag tim ntug tim no ces teb zaub nyuj hab, tab sis puab li nyuj twm coob coob nyom teb hla tsis taug hlo li, lab ploog xwb. Ho cov no ces xav yog nyuam qhuav luaj xyoo no, nyuam qhuav luaj xyoo no tseem tej caim kuj cog nplej, tej caim kuj tua tshuaj tag lawm, cog nplej tej caim cog pob kws xwb.